Las, o którym mówiono, że żyje własnym życiem, rozciągał się na dziesiątki mil. Drzewa były tak stare, że ich korzenie zdawały się oplatać czas, a ich korony skutecznie blokowały światło księżyca. Ten las nie miał nazwy, bo nikt nie śmiał go nazwać. Był po prostu tamtym miejscem, którego należało unikać. Jednak w sercu tej ciemności żył troll. Stworzenie tak stare jak same drzewa i tak samotne, jak tylko można być, gdy dni zmieniają się w wieki. Nie potrzebował towarzystwa, bo znał las jak nikt inny. Słyszał jego szepty, widział jego zmiany. Miał swoje miejsce, wilgotną jaskinię ukrytą w cieniu, gdzie światło dnia nigdy nie sięgało. Ale coś zaczęło się zmieniać. Pierwszy znak był subtelny. Ptaki opuściły las. Poranki, które kiedyś wypełniały ich śpiewy, teraz były ciche. Później przestały pojawiać się zwierzęta. Ich ślady w błocie przestały być świeże. A potem zapadła cisza. Niezwykła cisza lasu, lecz taka, która wypełniała uszy i zmuszała serce do szybszego bicia. Pewnej nocy troll poczuł to. Coś się pojawiło. Nie był pewien, czym to coś było, ale wiedział, że jest blisko. Gdy wyszedł ze swojej jaskini, powietrze zdawało się cięższe, jakby las wstrzymywał oddech. Niebo było czerwone, nie od zachodu słońca, ale od krwi. Troll poszedł w głąb lasu, trzymając w dłoni swój ciężki, zardzewiały topór. Był towarzyszem wielu bitew, choć od dawna spoczywał nieużywany w cieniu jaskini. Las, choć znajomy, teraz zdawał się obcy. Drzewa rosły zbyt blisko siebie, jakby próbowały go zatrzymać. Wkrótce znalazł to, czego się obawiał. Na polanie leżało ciało jelenia. Jego szyja była przebita, a krew wsiąkała w ziemię. Ale to nie było najgorsze. Wokół ciała znajdowały się ślady. Drobne, niemal niewidoczne, ale wyraźnie należące do czegoś, co poruszało się z nienaturalną lekkością. Troll wiedział, co to oznaczało. Wędrowni bardowie, którzy czasem pojawiali się w okolicy, opowiadali historię o zamku na północy. Mówili o władcy, którego imienia nie wymieniano, o istocie, która spała przez wieki. Ale troll wiedział, że takie historie zawsze miały w sobie prawdę. Droga do zamku była długa i pełna przeszkód. Las zdawał się testować jego wytrwałość. Błotniste ścieżki, rwące potoki i cieniste postacie, które przemykały tuż poza zasięgiem wzroku. Ale troll szedł dalej. Zamek pojawił się nagle, jakby wyrósł z ziemi. Jego wieże były czarne jak węgiel, a mury pokrywała plama mroku. Brama była uchylona, a za nią panowała głucha cisza. Troll poczuł, jak włosy na karku stają mu dęba, ale nie cofnął się. W środku zamek był labiryntem cieni. Każdy krok trolla odbijał się echem, jakby kamienie pamiętały dawne życie. Na ścianach wisiały obrazy. Portrety ludzi o martwych oczach i twarzach wykrzywionych w grymasach bólu. Ale to nie one przyciągnęły uwagę trolla. W głębi sali tronowej stał wampir. Jego skóra była blada jak śnieg, a oczy błyszczały czerwienią. Miał na sobie szaty z dawnych czasów, a jego dłonie zakończone były długimi pazurami. Przybywasz, by mnie zniszczyć? Zapytał głosem, który był jednocześnie szeptem i grzmotem. Troll nie odpowiedział. Uniósł topór i rzucił się do ataku. Wampir był szybki, poruszał się z nienaturalną gracją, jak cień tańczący w blasku świecy. Walka była brutalna. Krew trolla zmieszała się z kurzem zamku, a jego oddech stawał się coraz cięższy. Ale w końcu udało mu się. Gdy ostrze topora przebiło serce wampira, świat zamarł na krótką chwilę. Ciało upiora rozsypało się w pył, a echo jego ostatniego krzyku wypełniło mury zamku. Promienie księżyca wdarły się przez pęknięte okna, zalewając salę bladym światłem. Wszystko wydawało się skończone, ale troll wiedział, że tak naprawdę nic się nie skończyło. Podniósł wzrok na portrety wiszące na ścianach. Twarze, które jeszcze przed chwilą wydawały się martwe, teraz ożyły.
Ich oczy, pełne bólu i gniewu, wpatrywały się w trola, nie z wdzięcznością, lecz z oskarżeniem. Zrozumiał, że klątwa, która wiązała ich duszę z tym miejscem, nie została złamana, została jedynie przeniesiona. Troll opuścił zamek, ale las, który wcześniej tętnił życiem, wydawał się inny. Ptaki śpiewały, ale ich pieśni miały w sobie coś fałszywego. Wiatr poruszał liśćmi, ale jego dźwięk przypominał szept setek głosów. Każdy krok trolla zdawał się prowadzić go z powrotem w to samo miejsce, jakby las nie chciał go wypuścić. Kiedy wreszcie dotarł do swojej jaskini, poczuł ulgę. Jednak w tej ulotnej chwili spokoju coś zauważył. Cienie na ścianach poruszały się, choć w jaskini nie było ognia. Były dłuższe, bardziej złowrogie i wtedy zrozumiał prawdę. Zamek nie był klątwą samą w sobie. Był naczyniem, domem dla zła, które teraz znalazło nowy schron w nim. Walka z wampirem była tylko początkiem, a teraz troll nosił w sobie mrok, który wcześniej zamieszkiwał zamek. Nie mógł wrócić do lasu, który już nigdy nie będzie taki sam. Nie mógł szukać pomocy, bo w głębi serca wiedział, że jego los jest przesądzony. Mrok zawsze znajdzie drogę. I tak troll usiadł w cieniu swojej jaskini, wpatrując się w wirujące cienie na ścianach. Czekał, wiedząc, że wkrótce stanie się tym, co przysiągł zniszczyć. Wiedział, że zło nie umiera. Nigdy nie umiera. Po prostu zmienia formę.